Wasa wasa wasa, ndabaramukije mwese muriko muradukurikirana muri Burundi Kingdom TV canke BKTV. Ndazi ko muri benshi cyane muriko muradukurikirana, ariko ico no gusaba nuko manza kugira subscribe, share, comment kugira ngo uzozura uwa mbere kuronka ibiganiro canke ibikorwa tubashikiriza. Uyu munsi rero tubafitiye inkuru itarakoza amaguru hasi, inkuru novuga yuko ikiri update igishushe, aho ubona yuko umuririmbyi Big Fizzo Mugani Desire Better Than Them canke Better Than Them, aho ubona yuko ariyo mazina menshi bakunda kumwita canke wenyene yiyita Ndugwe, Gikundiro n'ayandi yose, ni Big Fizzo. Mu minsi iheze hatanguye ubwa mbere kugaragara video yiyerekana, aho avuga yuko agiye kugaragara muri filme canke ireresi mu Kirundi, agiye gukorana n'ibihangange hano muri East Africa, muri canke muri Afrika yose, aho twavuga nk'abaririmbyi nka Akon, Simple hamwe n'abandi bose ntovuga amazina ngo ndabamare, aho ubona yuko benshi bavuze yuko ari teka Big Fizzo iyo bateye igihugu. Ntivyatevye, igenekerezo neza na neza rya 19 ukwezi kwa gatatu uyu mwaka w'2021 niho hagaragara ifoto ya Big Fizzo ari ku kibuga c'indege citiriwe Melchior Ndadaye, aho benshi bibajije ati mbega Big Fizzo yoba agiye muri bwa buruhuko akunda kujamwo n'umutambikanyi wiwe Kimanstan, aho ubona yuko Big Fizzo ari kumwe n'umutambukanyi wiwe bafashe rutuma ikirere indege abantu batazi iyo yerekeye. Ariko benshi bagiye kubibona kuko haheze umunsi umwe gusa, ndavuga igenekerezo rya 20 ukwezi kwa gatatu, kubera ko yafashe indege igenekerezo rya 13 ukwezi kwa gatatu, rya 19 nako ukwezi kwa gatatu, ni ukuvuga igenekerezo rya 20 ukwezi kwa gatatu, inyuma y'umunsi umwe afashe iyo ndege, ni Big Fizzo yaciye atangura gushira hanze amasanamu ari kumwe n'abandi baririmbyi. Iya mbere novuga yuko niyo mubona dushoboye kubereka, iyindi nayo niyo mubona ari kumwe na Jose Chameleone, umuririmbyi wa hariya mu gihugu c'Ubuganda, musanzwe muzi ko yakoze ibidasanzwe mu muziki wa hano mu karere ka Afrika. Ariko rero uriko urabona no kuri iyo foto urabona yuko hari bari kumwe kandi n'umuririmbyi TID. TID muzi yuko bigeze gukorana ndetse n'indirimbo na Big Fizzo, indirimbo novuga yuko yakoze ibidasanzwe hano muri Buja Flavor, ariko mwomenya yuko iyo ndirimbo novuga yuko itigeze yinjira cyane mu mitima y'Abarundi, mu mitima y'abakunzi b'umuziki w'u Burundi. Bamwe bakavuga bati ni indirimbo itahawe promotion, abandi nabo bakavuga bati iri kuwa burobe, iri kuwa matope, aho ubona yuko babantu usanga baponda ibikorwa by'umuririmbyi kanaka, uca usanga bariko barashiramwo amajambo yabo. N'izindi nyinshi ziza zirerekana Big Fizzo hariya ari mu buzima bwifashe neza. Hari rero n'amasanamu yagaragaye Big Fizzo ari ahantu menga ni muri studio, ariko bikavugwa yuko neza na neza Big Fizzo muri ayo masanamu ari muri studio, aho ubona yuko yari yegereye microphone ari kumwe n'uwundi mwigeme bicaranye kuri iyo microphone muri iyo studio. Benshi bakavuga yuko bashobora kuba bari muri iyo myiteguro y'iyo filme agiye gukorana n'ivyo bihangange mu muziki wa Afrika. Twavuze Akon, Simple n'abandi benshi tutashoboye kuvuga. Inkuru rero novuga yuko iriko iravugwa cyane ni video. Iyo video niyo tugomba duhagarare cyane cyane. Ni video yagaragayemwo Big Fizzo, Juma Jux bari muri studio yo ngaho nyine mu gihugu ca Tanzania muri Bongo Flava. Ni sanamu bwa mbere manje gusohoka, hamaze gusohoka ifoto benshi barayibona bavuga bati Big Fizzo ari kumwe na Juma Jux ni biki? Bongera babona rero baza kwemezwa niyo video ariko uriko uragerageza kumviriza amajwi atumvikana, ariko ushobora kubona ko ari video bigaragara yuko bari mu gikorwa, kandi ubona yuko bose umenga bari bafise akamwe mu gadasanzwe. Benshi bakibaza rero ko coba ari igikorwa coba camaze gusohoka. Abantu bakunda kuvuga yuko urubanza rumwe rumara zibiri. Ni Big Fizzo mu gihugu ca Tanzania nkuko twabivuze yajanwe n'iyo filime twashoboye kubabwira, ariko bikaba vyamaze kubonekana yuko n'ibikorwa vy'umuziki atabisiga inyuma, kuko yari yajanwe na filime. Ariko abantu batanguye rero kubona amafoto ari kumwe n'abanyamuziki, amafoto ari muri studio umenga ari ahejeje gusohora indirimbo, benshi bakaca bavuga bati ni vya bindi bavuga bati urubanza rumwe rumara zibiri. Ariko kucerekere filme rero nico nagira manze mpagarire ko cyane cyane kucerekeye filme, ni benshi bavuga yuko gukora filme uri umuririmbyi uri muri entertainment cyane cyane muri industry ya music, bavuga yuko bishobora gutuma ucuva kuri hit wariko mu muziki. Aho bakunda gutanga uburorero nk'ubwa Halijo mwese musanzwe muzi, canke Lolilo, Lizo Manizo, Mzizi wa Jiwe. Simba Ntare nk'uko asanzwe yita mazina y'umuziki, aho bari basanzwe baririmbyi bubatse izina, ariko benshi bavuga yuko kuva aho batanguriye kwinjira mu bintu byo gukina amafilme hit yacikoroka, aho ubona yuko aho bari atariho bari ubu. Benshi bakavuga bati winjiye rero mu bintu byo gukina amafilme birashobora gutuma carrière yawe y'umuziki ikoroka cyane. Ni Big Fizzo rero benshi bariko baravuga yuko ugukina iyo filme bishobora gutuma asubira inyuma mu muziki, bishobora gutuma nawe ashobora kuja muri ca gitigiri ca babaririmbyi twamaze kubabwira, ariko barambabarira ntibakorose. Ariko biragaragara yuko habaye ukugabanuka kwa hit, kuko turamumenyereye nka Khalijo kuri za ndirimbo za kuri kakagezi, agitwara za Isanganiro Award. Novuga yuko yari umuntu ubona yuko ariko arinjira mu mitima y'abantu, ariko kuva aho yinjira mu byo gukina amafilme ni benshi bavuze bati Khalijo harabayeho ugukoroka gatoyi. Lolilo Muzizi wa Jiwe aho gukina ibintu by'amafilme, benshi bavuga bati abantu benshi baciye bamumenyera, aho ubona yuko baguma bamubona cyane, bica bituma benshi bamubona yuko umengo asa n'uwagabanutse gatoyi muri ako kazi kiwe k'umuziki. Ni Big Fizzo rero benshi bavuga yuko nawe nyene bishobora gutuma akoroka, abandi nabo bakavuga bati gukina na filme n'ibi bihangaye twababwiye nka Akon, Simple n'abandi, yuko ari iteka ku gihugu cacu, ari iteka hano muri Buja Flavor. Ivyo nari mpejeje kuvuga ni vyerekeye filme, kuvyerekeranye n'iyo filme aho ukora. Kucerekere naho indirimbo Big Fizzo ashobora gukoranya n'umuririmbyi Juma Jux wo mu gihugu ca Tanzania, ni ibintu vyaba bigiye gutuma amadidane y'abana bariya agabanuka, kuko benshi bavuze yuko ho bariho beef ikomeye hagati ya Big Fizzo na Jux. Muti vyavuye he? Murazi yuko mu gihe cahera ni Juma Jux yaje hano mu gihugu cacu c'u Burundi, hano muri Buja Flavor, bakaba bari baje kugira ngo bashobore gukorana ibikorwa na Big Fizzo. Mbere Big Fizzo akaba mbere yaranamenyesheje yuko bagiye gukorana indirimbo na Juma Jux. Amaradiyo rero guhera ico gihe yo hano mu Burundi akaba yaciye atangura kuvuga ati indirimbo turayirindiranye gishika, indirimbo ya Big Fizzo na Juma Jux. Abafana benshi bo muri Buja Flavor bakaba bavuze bati iyo ndirimbo turayirindiranye gishika, iyo ndirimbo nta numwe atoyirindira, indirimbo bona yuko yo bikoranye n'ibihanganye gusa, indirimbo yashobora kuza iri hiti. Ariko icyatangaje benshi, icyatangaje abana bariya, nuko iyo ndirimbo yahavuye isohogwa na Bantu Boy, indirimbo yasohose ku izina rya Sugua, indirimbo ubona yuko Big Fizzo wenye n'ubwiwe ari kumwe na Double J, Ellis Boy, Kiliku Akil basanzwe bari muri Bantu Boy. Ni Big Fizzo iyo ndirimbo baciye bayisohora ari bo nyene bayiririmbye. Benshi baca bavuga bati none ya ndirimbo vyariko biravugwa yuko agiye gusohorana na Juma Jux, kubera iki ayisohoye wenyene, kubera iki bayisohoye bonyene muri Bantu Boy? Banye bakavuga bati harashobora kuba hariho ukutumvikana hagati y'uwo muririmbyi Juma Jux, aho ubona mbere yuko no mukuza hano mu gihugu cyacu cy'u Burundi yari yazananye n'umutambukanyi wiwe basanzwe bazi ku izina rya Vanessa Mdee, ariko kino gihe bikavugwa yuko Juma Jux yamaze kuvana na Vanessa Mdee, ni Juma Jux ahubwo ashobora kuba ari kumwe n'ubundi. Mbere no mu ndirimbo Juma Jux zimwe zimwe asohora ukumva yuko agerageza gusa n'uponda Vanessa Mdee uwigeze kumubera umutambukanyi. Mbere n'igihe baza hano mu gihugu cyacu cy'u Burundi, igihe bakigwa ku kibuga c'indege ca Melchior Ndadaye, ico gihe ni Juma Jux bari kumwe na Vanessa Mdee. Ni Big Fizzo rero abamenyesha makuru ico gihe baciye bamubaza impamvu iyo ndirimbo atayisohoranye na Juma Jux. Ni Big Fizzo yaciye avuga ati jewe iyo umuntu ariko aranyigirago vyinshi ntidushobora kubandanya dukorana. Ni Big Fizzo wumva yuko vyaciye bigaragara yuko umengo hariho ukudahuza hagati yabo na Juma Jux. Ntivyatebeye aho bagenzi. Nobabwira yuko ni Juma Jux nawe inyuma y'iyo ndirimbo Big Fizzo yakoze ya Sugua, Juma Jux nawe yaciye asohora indirimbo Sugua, indirimbo yaciye akorana n'umuririmbyi Diamond Platnumz hariya mu gihugu ca Tanzania. Ubu no kuvuga ugiye kuri YouTube ukandika Sugua gusa uraza kubona Sugua ya Bantu Boy, kandi uraza kubona na Sugua ya Juma Jux ari kumwe na Diamond. Bikaba vyumvikana rero yuko umuriro waciye waka, kandi nawe ugerageje gushira mu bwenge urumva yuko hariko harabaho ugupinzana. Novuga yuko Bantu Boy yari kirapinzana hamwe na hariya za WCB canke na Juma Jux. Benshi bakavuga bati rero ugwanko rwatanguriye ngaho, umuriro watanguye ngaho. Nibi rero vyatumye benshi bavuga yuko hoba hariho umuriro hagati yabo. Ubu rero ibintu vyahinduye isura. Bamwe bari bazi yuko Big Fizzo adacanuwaka na Juma Jux. Novuga yuko muri kano kanya bamaze kwemezwa kubera ko hamaze gusohoka amasanamu Big Fizzo ari kumwe na Juma Jux. Hamaze gusohoka amasanamu Big Fizzo ari kumwe na Juma Jux. Hamaze gusohoka ifoto, novuga yuko Juma Jux ari kumwe na Big Fizzo, ubona yuko bari ku kamwemwe. Hacasohoka kandi n'aka video, ariko n'aka video ubona yuko gafatishijwe, novuga, telefone, kubera ko na qualité yayo urabona yuko atakigenda, kandi urabona yuko n'intuzenye n'ahantu bari umengo ntihabona neza. Ariko niyo video yagaragayemo Big Fizzo na Juma Jux n'abandi bari kumwe, bari muri studio, kandi bikagaragara yuko bari bahejeje gukora igikorwa. Bamwe rero bariko baravuga yuko hariho beef hagati ya Juma Jux na Big Fizzo. Novuga yuko bamaze kujijuka, amadidane yamaze kurangira. Big Fizzo featuring Juma Jux, novuga yuko ngira ngo ishobora kuba agiye gusohoka. Sinzi kari Big Fizzo featuring Juma Jux canke kari Juma Jux featuring Big Fizzo, ariko reka tubirindire. Ayo rero niyo makuru novuga yuko twari twashimye kubashikiriza. Amakuru novuga yuko ariko aravugisha abana bariya ni Big Fizzo rero mu gihugu ca Tanzania. Benshi mwomenya yuko ntiyatwawe no gukina filime gusa, ni Big Fizzo dushobora kwitega n'izindi collabo zitandukanye, kuko no mu mafoto yagaragaye haragaragaye Big Fizzo ari kumwe na TID, Big Fizzo ari kumwe na Chameleone, Big Fizzo ari kumwe na Mukombozi, aho ubona yuko hari haheze igihe kitari gito batabonana, kubera ko musanzwe muzi mbere na Big Fizzo na Mukombozi basanzwe bava hamwe hariya muri sud, hariya muri za Makamba, Nyanza-Lac, basanzwe bava hamwe. Ni Big Fizzo rero inyuma y'igihe kitari gito baciye bongera guhura na Mukombozi Hasta la Victoria Simple, muzi nawe nyene ko yakoze ibidasanzwe muri Buja Flavor. Yes, nyita formidable, nyita étonnable, admirable, considérable, uko ushobora kunyita kose nta kibazo. Iyi niyo nkuru novuga yuko namaze kubashikiriza. Tuzoza turabashikiriza amakuru atarashobora gushikana amaguru hasi, amakuru akiri mu kirere, ariko turagerageza kuyatohoza, tukayakusanya, tukaca tuyabazanira. Turi Burundi Kingdom TV, BK TV formidable. Ndabashimiye mwese muri kumwe dukurikirana. Ciao ciao.